نكمل عن ال apoptosis حديثنا. ذكرنا انه in apoptosis there is a program suicide of the cell. ليش سميته suicide؟ لأنه degradation of the cell by the same cell enzymes or by its own enzymes. There will be degradation of its own nuclear DNA and cytoplasmic proteins. ذكرنا أنه ال apoptosis قد يكون physiological أو pathological. Examples of physiological situations: embryogenesis, hormonal withdrawal, such as in menstrual cycle, when there will be withdrawal of hormones, there will be shedding of the endometrial cell, death by apoptosis, shedding and replacement by a new cells، لأنه ال endometrial cell من نوع ال proliferating cell. عندي another example هو ال proliferating populations of the cell, like lymphocyte in the bone marrow and epithelial cell in the intestinal crypts. There will be shedding of the epithelial lining of the intestine and replacement by another cell، لأنه هذا النوع من ال cell هو طبيعته proliferating، يتجدد دائما. أيضا ألقى ال apoptosis in the death of host cell that serve their purpose. For example, the neutrophils جت بال acute inflammatory response، أدت دورها وانتهى دورها الدفاعي، وراها راح يصير death by apoptosis ونتخلص منها. هذا ال figure يبين لنا ال normal cell، من راح يصير عندي ال apoptosis, there will be shrinkage in the cell size with condensation of the chromatin، يعني يصير thickening of the chromatin، يلتم ويصير condense، بدل ما يكون open يصير closed, blebbing of the cytoplasmic membrane with degradation of the content of the cell organelles. بعدين يصير عندي more blebs formation, then formation of apoptotic bodies. راح يصير fragmentation of the cell، يتكون apoptotic bodies. Still the cytoplasmic membrane أو ال plasma membrane موجود، still intact، لذلك no leakage of the cell content to the outside. بعدين تجي ال macrophage أو ال phagocyte، راح تسوي لي engulfment of these apoptotic bodies. ما عندي leakage of cellular content to the outside، كذلك ما عندي inflammatory response بال apoptosis. Pathological conditions associated with apoptosis: DNA damage by radiation, cytotoxic, anti-cancer drugs, hypoxia أيضا، زين، عندي أو by free radicals. أيضا accumulation of misfolded proteins، سواء عندي defect بال metabolism and so on، راح يصير عندي apoptosis. Another condition, pathologic atrophy in parenchymal organs. Pathologic atrophy, for example, بال pancreas يصير عندي atrophy after occlusion or obstruction of pancreatic duct. أيضا certain infection، خصوصا ال viral infection associated with necrosis and apoptosis at the same time. عندنا question: considerable apoptosis may occur in tissue before it become apparent in histological sections. يعني ال apoptosis حتى إذا كانت large amount of the cell undergo apoptosis، فأنا rarely ما ألقيها بال histologic section under light microscope. شنو السبب؟ جاوبوا هذا السؤال. ندخل على necrosis. Necrosis is the result of denaturation of intracellular proteins and enzymatic digestion of the lethally injured cell. فهو cell death due to denaturation of intracellular proteins and enzymatic digestion of lethally injured cell. Feature مهمة بال necrotic cell، قلنا maintain membrane integrity, enable، العفو، to maintain membrane integrity. لذلك راح يصير leak out of cellular content to the intercellular spaces, and as a result راح يصير عندي inflammatory response. ليش؟ لأنه الجسم راح يعتبر هاي cellular content غريبة بالنسبة إلى مكانها، مو هنا، مو خارج ال cell membrane، لذلك راح يصير عندي inflammation كحالة دفاعية. The enzymes that digest the necrotic cell are derived from، من راح تجينا الانزيم؟ من ال lysosomes of the dying cell itself أو ال lysosome of leukocyte اللي هي موجودة بال inflammatory reaction اللي راح يصير في حالة ال necrosis. ك example على ال necrosis هو ال myocardial necrosis, common example. The earliest morphologic features of MI under microscope ما أقدر أشوفها إلا بعد 4 إلى 12 ساعة من حدوث ال necrosis أو ال ischemia. However, because of loss of plasma membrane and leakage of the cellular content، راح يصير عندي leakage of specific enzymes and proteins اللي هي normally موجودة inside the cell. هاي ال enzyme and proteins released from necrotic muscle وين راح ألاقيها؟ راح ألاقيها بال blood، ذلك راح تفيدني بال diagnosis of MI as early as 2 hours after occurrence of necrosis. Example عليه ال creatine kinase, creatine kinase type B وال troponin. فهاي diagnostic benefit of leakage of enzymes from the necrotic muscle. ك morphology، ايش راح نشوف بال necrosis؟ Increased eosinophilia in the hematoxylin and eosin stain، اللي هي هاي ال stain ال normally اني او ال common stain اللي استخدمها بال histology هي ال H and E stain. ايش راح الاقي؟ راح الاقي increase in the eosinophilia، زين، بال cytoplasm of the necrotic cell. ليش؟ شنو سببه؟ سببه هو loss of cytoplasmic RNA. ال RNA يعطيني blue color، ف loss of RNA راح يخلي ال cell more eosinophilic، يعني ماكو blue color يعادل لي ال eosinophilic color of eosin. سبب آخر هو denatured proteins. أيضا هاي ال proteins bind، إذا كان بها denaturation راح تسوي binding لل red color مال ال eosin أكثر. إضافة لل increase eosinophilia، راح ألقى glassy homogeneous appearance. Glassy homogeneous appearance يعني ال cell تكون متجانسة أكثر، لأنه ال content مالتها ما موجودة، endoplasmic reticulum، ال ribosomes، ال mitochondria، صحيح ما أشوفها أني under light microscope، بس ألاقيها بشكل granules ممكن بال cell. هنا ال necrotic cell فاقدة لل organelle مالتها، فراح ألقاها homogeneous، متجانسة كلش. عندي nuclear changes راح ألاقيه بال necrosis اللي هي بيها ثلاث أنواع: ال karyolysis اللي هو يكون على شكل loss of the nuclei, degradation of the nuclei, so the basophilia of the chromatin fade، لأنه ما عندي DNA، فراح يصير ال basophilia. عادة ال nucleus نعرف هي تصطبغ basophilic، يعني بلون أزرق، فراح يختفي هذا اللون. هذا ال karyolysis. ال pyknosis راح ألقى shrinkage بال nucleus و increase in basophilia. بالعكس، راح ألقاها كلش small in size صارت وزادت ال basophilia مالتها لأن صار بيها shrinkage. أو ألقاه بشكل karyorrhexis اللي هو fragmentation of the nucleus. هسه عندي eosinophilia, nuclear changes، وألاقي أيضا inflammatory infiltrate، ألقى lymphocyte، ألقى neutrophil. ليش؟ لأن قلنا أكو inflammatory response راح تشتغل ضد ال necrosis. Patterns of tissue necrosis. عرفنا شنو ال necrosis، هسه morphologically عندي patterns معينة من عنده. زين، ححاول اطلع عليها. عندي انواع من ال necrosis، ال most common هو ال coagulative necrosis. بال coagulative necrosis ال architecture of the dead tissue is preserved. راح اشوف اكو shadow of tissue، كان اكو tissue بهذا المكان هنا. صحيح اكو eosinophilia زايده و nuclei ماكو، لكن still there is shadow of cell, so the architecture of the dead tissue is preserved. For example، يعني إذا عندي مثلا tubule مال kidney، راح ألقى أكو boundaries مال tubule، لكن ال cell اللي موجودة necrotic cell. The affected tissue exhibit firm texture، راح يكون firm شوية، قوي أكثر من المعتاد، eosinophilic anucleate cells may persist for days or weeks. فهذا اللي راح يصير بال coagulative necrosis. Ischemia caused by obstruction in a vessel lead to coagulative necrosis of the supply tissue in all organs ما عدا ال brain. فال coagulative necrosis راح ألقاه بال ischemia of all organs exception ال brain عندي. هذا example.